Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum Facebook no thiab. Hnub no kuv Suav Yaj zoo siab rov qab tau los ntsib nej dua. Hnub no yuav los hais ib zaj paj huam muaj lub npe tias Nco Niam Txiv Txoj Kev Hlub. Zaj paj huam ntawm no yog sau tuaj ntawm Tub Vaj nyob rau Noov Hej sab Xeev Khuam thiab. Kuv kuj ua tsaug rau koj zaj paj huam uas koj tseem xa tuaj rau kuv Suav Yaj pab hais thiab. Thiab ib qho ntxiv, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog tias nej nyiam kuv li paj huam thiab pab koj like koj share rau kuv Suav Yaj thiab, muaj lus ua tsaug ntau os. Kuv ua tsaug nawb mog kuv niam, koj ua niam yug kuv ib zaug. Daim ntawv raug yug ua neb ntxhais, neb qhia hais nkwg los thaum me. Txiv koj de nqaij rau kuv noj, neb tau coj es kuv txhua hnub. Txoj kev hlub neb muab rau kuv, nws muaj puv hauv lub qab ntuj. Neb muab nyuj los hu plig txhua, niam tau ua txhua yam los txhawm, coj los cawm niam tus me ntxhais. Txiv qhia hais kom xyaum tsim txiaj, es kuv thiaj tau lub neej zoo. Tsis ntau xyoo li os kuv niam. Cas ib tiam yuav sai ua luaj, neb twb muaj 48 xyoo lawm, lub sij hawm twb khiav tsis nres. Kuv niam yug kuv yog ntxhais, yuav tau pais ua nyab saum luag. Lub kua muag ntshe nws yuav nrog, vim nws yog kuv ib lub neej. Mus peem tsheej ua luag tus nyab, hloov dua dab mus pauv dua xeem. Vim yog cheem tsis tau sij hawm, ncaim mus lawm tso neb tom qab. Taug kev fab maub mus txhua hnub, ntshe yuav hlub neb heev nawb mog. Ntshe yuav nrog kua muag txhua hnub, vim neb hlub kuv no heev os. Kuv mus los kuv yeej nco ntsoov, yuav mus hloov hu dua niam tshiab. Hauv lub siab quaj twj ywm cia, vim hais tias pab tsis tau dab tsi rau neb li nawb mog kuv niam. Yog lwm tiam muaj tiag thiab no, cia yug los yog ib leej tub, mam li hlub neb pauj tiam no, yuav tsis tso neb rau tom qab. Kev yuav fab los cia peb taug, thov kom raug yug yog neb tub, thiaj tau hlub neb mog kuv niam. Kom lwm tiam nws muaj tseeb dua, thiaj tsis tshua li tiam no mog. Kua muag nrog vim yug yog ntxhais, yuav tau pais hloov dua xeem hu, es thiaj tu lub siab ua luaj li os ib tsoom me viv ncaus Hmoob.